cóhid ói giyé goi ni. Ekká bekkúne dua goijjó Hadi Bilal hétolla cóhid ói giyé. Te baade cúda añárattú Mog bagini alai faijjé, ítara ó ar sára kúldi Sinagar maijjé, Sinagar kúldi buli kúldi niyoli giyé, ehón sidda añára iskulor mazé ainné maraiya. Bekkúne ekká dua goijjó mogoribor nomazor mazé. Esadulla cóhid ói giyé, Harun Bodda aiccé, zane aiccé, Harun Bodda zane aiccé. Esadulla cóhid ói giyé. Cúda añárattú Mogor Mog bagi bekkún niyalai buli 700-700 foijjonto maijjé buli Mog bagi ítara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 2 tarík, 8 mac, 2024. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja agilam boi onorár muúntun Arkanor ocántir hóbor loiyé dé. Ocántir hóbor hoilé bicí ocántir hóbor giyói dé hailla añárar uggúa mujahid bái, zennúa Asadulla bái, yó uggúa giyói dé hailla cóhid ói giyé goi. Mongdur Hadir Bilor Asadulla bái. Tóile yó uggúaye kúb bicí deriyór añárar koumolla ham gorédde, yó uggúa kéla dahá de kéla sera uggúa manúic. Yar bicí age lóti yó uggúaye Mog Bormáre honíkkáre dam dito de héndilla nái. Yó uggúa refot mozin buzá zadde, yó uggúaye yar age héndilla militherire, nasegáre, boóut dhoilla dipartmentoré maijjé de héndilla asé, añárar ocánti thaimor mazé hoddó. Ohónor mazé tará larái gorédde héçe, toi híyo uggúar átottún 200 lóti cótor uore Mog ókkol héndilla jahannamot foóñsa di, las rottor mazé duwá dui fór guli háiye, ek fór dhuwá sai foijjé, ek fór sína sai foijjé, sína sai foijjé de íba fiddá utte ebbe neeli giyé goi. Héen ói baade yó híyo uggúa dase cóhid ónor guli hónor fúañti fúañti fori eri mori no zagói, híyo uggúa nize baze héndilla háñri fara foijjonto accíl. Aiyór baade híyo uggúar e fuaindóre, maincóre, héndilla híyo uggúa zar nosiyot gorá foré, tar nosiyot gorí baade cúndor bafe cóhid ói giyé goi kolma fori eri. Toi híyo uggúar héndilla kessú refot aññí hoóttu aró onoráre ekkán aññí barí gorí kilip fúnai. E bái uwá hondilla accíl ar hondilla ham goijjé. Yián onorá e kilip fán ekkán aró fúni eri buzí só. Hás gorí bec bec gorí añárar bái ókkololla dua goró. Tóile onorá aññí cúru gorí, agottún ekkán barí gorí kilip fúnai, yián fúno só age. Alaikum warahmatullah, gurubor bái. Hadi Bilal Esadulla cóhid ói giyé goi ni. Ekká bekkúne dua goijjó Hadi Bilal Esadulla cóhid ói giyé. Te baade cúda añárattú Mog bagini alai faijjé, ítara ó ar sára kúldi Sinagar maijjé, Sinagar kúldi buli kúldi niyoli giyé, ehón sidda añára iskulor mazé ainné maraiya. Bekkúne ekká dua goijjó mogoribor nomazor mazé. Esadulla cóhid ói giyé, Harun Bodda aiccé, zane aiccé, Harun Bodda zane aiccé. Esadulla cóhid ói giyé. Cúda añárattú Mogor Mog bagi bekkún niyalai buli 700-700 foijjonto maijjé buli Mog bagi ítara. Bekkúne ekká dua goijjó. Ji, ji, mor bái, aññí híyan fúinno, areggúa yala, añárar bái híba hondilla accíl, híba keéngorí moijjé, keéngorí maijjé. Aññí onoráre ekkán kilip fúnai, yián ekkán aró fúni só, buzí faribá. Hoódde Cuezar mazé, bóle Cuezar mazé, íte goto hailla lóti giyé né fáitar mazé, goto hailla lóti zaiyóre zade, goto hailla mani ratiya jong ziba goijjé, íba tará goijjé diriya, gorar mazé zade Mog zade bicí moijjé, 1400 uore moijjé ni. Te eçé nolbina tolbina Mog tok kessú nai, ma ete bicí nai, bicí nai ni beggún hékule giyé diba. Beggún zehón hékule giyé hísafe, untú aá bicí óiye to, ítara zade mani ehón nouka yián loiyóre aá bicí ói giyé. To yiánor zoriya zade íte zade goto raitta héçe jong gorí aiyóre baade binna 10, 10:30 baijje. Aiccé de jongottu aite ere baade zade, sáte randalan diye, randalan di baade zade, te zade amotto zade, zuror to bát háiyóre baade. Te ar motto giyé duwa zaiyóre baade zade, íte zade hoódde mani, incállah noóile aziya mui noóile cóhid ói zaiyum bái, mui cóhid ói zaiyum bái. Toi tuáñra molla dua goijjó, noóile yián ekkuare zade mani ekkuare nissó nobot gorí de, eén hoiyóre giyé né, Allar nam loiyóre. Toi giyé de zade bóle héçe ziín niki bukor mazé uggúa bugiya bana foribó. Híin din bóle te héçe giyé loi diyóre kúli, héçe bóle zaiyóre kúli felaiyé. Kúli felai bóle bana uggúa dóla gonzi gaar loiyóre zade. E dóla gonzi gaar loiyóre uggúa matár héçe bóle te no raké. Toi dóla gonzi loiyóre zade mani, maitte maitte zade mani mara mara zade ekkuare zade bútor mikká bicí goillói. Toi góli baade yó zade fuaindóre zaito no de, bóle ítar cágirit fuain ziín asé, íinore zaito no de. Toi góli baade yó zade ítara zade mani guli marar mazé zade eçe, erfore zade guli marar mazé bicí maijjé, congoror mazé zade uggúa sína zai, yiántu sína zai foijjé ni, ar uggúa át sai foijjé. Át sai foijjé zade mani íte hono fori no zagói. Gonta der gonta, gonta der gonta foijjonto eçe accíl, aiyóre baade eçe ainné, mogoribor agottú riya, 4:05 baje or mazé. Toi eçe maincór loi wada hát, maincór wada hát diyé ni, wada hát diyóre baade zade entekal óiye diriya. Ji ji, mor bái, onora fúni faijjó, añárar bái wa hondilla accíl, hondilla boluwar poluwan accíl. Tóile hé uggúa halla goijjé dé ham, añárar mujahéd ókkole ham nogorér hoór, añárar kissú munafek ókkole Ruáingga zatir bútottu kissú báiyainde munafiki gorí zatilla beimani gorí gorí, hétara añárar mujahéd ókkole kessú nogorér, toi kessú nogoillé cót cót mok ókkol mari féledde, añárar juan ókkol cót cót cóhid ódde, híin kiyólla ódde? Íin añárar miçilla, añárar Arkanor zobin híanolla ódde noó néki? Ó mor báiyain, zetará añárar koumolla ducmoni gorór, onora yá óile sóiyi buzónot aizogói. Hétarattú héçe zongolor bútore táa nofoittó, hétarattú héçe larái gorá nofoittó. Tuñí ar dóile Bangladecór kemor mazé dhal hái faittó, Malaysiat zaiyóre hétara giya bára gorór mazé gúmzai faittó, tará hínka nogorér. Hétara fura koumolla ham gorédde. Zendilla niki Allar nobiye, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame goijjé, Islam dormo basaibólla, héndilla tará gorédde. Aziya giyé dé háliya ze báiba cóhid óigiyé gói, e báiba siyára zodi ki mora onora dekíle, añí mora fure nodeháidde. Mora sailé híyagua mojjoba nolage, Allaye Allar Rosule zendilla hoiyé. Cóhid óde more de noó, hín duniya yián hána nahái, miçir bútore za gúmza né, Allaye jonnotottú aní taráre hána hába. Héndilla gorí taráre jonnotottú aní hába, hána hábar de. E manúicor dhuwá deikkó né? Arkanor mazé ziín Moge larái gorér, Mok hín manúic íbar dhuwá fán óibo né? Alhamdulillah, zendilla yó uggúa larái goríbar agottú zaite hoiyé bóle foóila biínna ebbar 10 baze larái gorí aigiyé goi. Aái, hébar mazé yó bicí maijjé. Ammottu aái ziratíre baade beggúnoré nosíyot tosíyot gorí hoói giyé dé, incáallah, noóile mui ebar mazé cóhid ói zaim, molla dua goijjó, noóile mui híyanor zaga híyan fána gorí aim. Héen hoói giyé, Allar rahámot, Allah kobul goijjé. Hozonor nosíbor mazé asé cóhidi mora, moribólla re bazi ól. E bái ibá zai Arkanor meçit zai Mog loi dhairek larái gorí sína sai guli háire cóhid óiye dé, sáf cóhid óiba dhairek. Cóhid óile boóut dhoilla bodhoilla cóhid ókkol asé. Ek ek cóhid asé dé, tuñí onno ófo fiddá hátta guli maijjé. Ek cóhid asé dé, tuñí nuwá sótti deikkó, tuáñr ducmon aái haçi félaiyé. Éilla boóut dhoilla bodhoilla cóhid ókkol asé. Kafer loi endilla mukabala gorár mazé muúntu córacóri guli mari eri nize yó cót dui cót Mog mari félai baade nizor sína sai guli háire fiddá háttun niyalaiyé goilé Allah yó uggúare sóiyi mujahéd banai, sóiyi Islam banai eri kobul gorí Allah yó uggúare jonnot nosíb gorouk. Cóhid óide báiyain héndilla. Añárattú endilla aró onora eén nobujjó dé ó zatir munafek ól. Añí Ruáingga zatir mazé zennín beiman boni giyé goi, munafiki gorér, mockari gorér, iínoré kessú hotá hoitó sai. Onora zennín añárar mujahéd ókkoloré etek gorí gorí hotá hoór, e báiwa cóhid ói giyé dé don, e hotá yián loi thana thana gorédde boóut lot fazar gurúp bát ókkolor mazé. Mani, koumolla ki ham gorédde, taráre mari félaiyé wa. Hétara ki gorédde, tará ki larái gorédde. Endilla kessú hotá gurúpor mazé fúna zar. Tóile añárattú hotá hín nohoónottú aró endilla házaro báiyain añárattú endilla Arkanot zar larái goríbolla asé. Añárattún híyan saá foredde. Ki goillé etaráre añára aró héndilla ek bái mori giyói, ek Asadulla bái mori giyói, aró házaro Asadulla bái añárattú uçí zaa foredde. Yóggwar héndilla dhuwá óla añára Ruáingga anná néki? Asadulla bái eddúr goddar anná néki añára Ruáingga? Házar, lak lak asé. Tuáñra beiman ókkol eén nobujjó dé, Asadulla báire cóhid gorí félaiyé, Ruáingga tonzim, mujahéd ókkol fúrai giyói, fúrai zaibói. Yián berkúl gollot. Héndilla házaro báiyain. Híyogguaré mora hé durot eri giyé, házar házar zai larái gorédde. Cót cót pablik ódde mujahéd boni zaredde yala. Mondur mazé ehón pablik zin asé, iín ódde mujahéd. Saiyó. Bec cómo nái. Incáallah, onora kilip fúni ódde buzí faijjó de añára. Añí baçí baçí gorí onoráre kilip fúnai de, onoráttu kessú moza aiyé fán. Añí nize baze beggún hotá onoráre hoói faittám. Toóu onoráre añí baçí gorí kilip fúnor mani hotár uggúa moza gorón. E Cuezar mazé, e Siddafara, Háñrifara, e Nolboinna, iínottún Mogoré dórfora báiye, dórfora báiye de. Hodún aái faribó Mog? Ó mor Ruáingga zati ókkol, hodún aái faribó de Mog? Fúrai félo. Maiyafuain morotfuain beggún mujahid boni zogói. Maiyafuain morotfuain beggúne larái goró, beggúne átiyar átot lo. E dórat noóile Arkanottú Mogoré dáfai nofaribá. Tuáñrattún hámaka dáfa foribó Mogoré ebarot. Mongdúttu noó cúde, aste aste dóri dec azad goré de héndilla ari. Mongdú cúru toó. Hóñtor Arkanor mazé endilla 17 wán town asé, 17 wán townor mazé Mongdú cúru. Mongdú cúru hísabe tuáñra Mongdúttu dóro, dóri Mongdú azad goró, Butidong dóro, Butidong azad goró, Ratingdong dóro, ek kutturottú mari urai loi zogói. Incálla, añáráre Mog zati ibáttun dec di háñdi háñdi za foribó. Militarittú noó. Ehón dec militarittú loi fartó nái. Militari de, militari Arkanor mazé, Mongdur elakar mazé militari hoóde hín, giyar dóil. Mani, ebbe funduri, háñci goré gurur dóil. Militari. Ze uggúa duwá gul dhún dhún fúçaile, dade dano. Militari bóle dec azad, giya dec sómolodde bóle Bormar mazé. Hókumotor beton hái hái, guli fúçare guli uçe gañrir bútore, meçir bútore góli cum mari táke, ebbe ottú aái bom mari mari féle. Hálar Borma. Militari kualar de bóle. Añárattú militarir acá, honó departmentor acá gorá no forer. Incálla, alhamdulillah, añár Ruáingga zati héndilla bolola, héndilla larái gorí fare de, yar 40 50 bosór age lóti asé. 50 bosór age lóti añár Ruáingga zatir mazé endilla asé, decóre hókumot gorí faribó de, decóre larái gorí loi faribó de, decóre sómoli faribó de, héndilla añár zatir bútore asé. Yárttu 50 bosór age lóti. Kintu yar 50 bosór age no goré. Ze tarikor mazé añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander zennúa Háfez Ataullah sáb Arkanor mazé, Arkanottú Asimor mazé uçí, aññí yó así, añár Ruáingga koum Arkanor mazé asé, añár Ruáinggar bútore cíngor fuain asé. Añárar decót añára tákiyum, añára mari mari azad loiyum de, añára decótta boniyum de. Héngori zettór mazé Ataullah sáb uiththé, héndilla Ataullah sáb ódde házar házar Ataullah sáb ón zinta. Ataullah sáb commander, añárar ARSAr prodán Ataullah sáb, héndilla Ataullah sáb ódde házaro commander toiyar ehón Arkanor mazé ham gorédde. Onorá cúndor gorí gujja fuñsí hóbor loilé buzí faribá. Arkanor mazé ki mothé Ataullah sáb ezzon, ezzon larái gorédde, náki Ataullah sáb ódde házaro asé, házar házar. Fottí farar mazé zendilla ukkúa asé, fottí farar mazé, fottí zagar mazé zendilla nem nem asé, héndilla añár ARSA partittú yó héndilla zaga ba zaga asé. Aijja giyói de háliya zennúa añárar bái cóhid ói giyé goi, yó uggúa, yó uggúa commander, dhoóñr commander, 1000, 2000 fuaindóre hókumot gorédde héndilla uggúa commander. Aijja Allaye loi giyói, Allaye yó uggúare mujahid banai kobul goijjé dé. Allaye yó uggúare cóhid banai kobul goijjé dé. Héndilla rasta híyanor mazé zete moron, zete zai cóhid on, yián zattar kualar mazé no táke. Dhoóñr dhoóñr manúic, dhoóñr dhoóñr sáhaba ókkol, dhoóñr dhoóñr nobi ókkol kualar mazé accíl dé héndilla mamela, añárar bái ibáttu asé dé, onorá híya bela ekká thanthani gorór. Yó uggúare cóhid banai kobul goijjé dé, Allah tó jonnot dito mone óiye dé Allah. Héndilla moro. Asadullah báiye 100, 150 mari óre cóhid ói giyói né? Tuñí 10 zon mari cóhid ó, ar zone 50 zon mari cóhid ók, ar zone mori ekzon mari cóhid ók. Arkanor mazé hozon moribá, yar age moijjé dé, hétun tó mora no foribó. Zedún añár Arkanor mazé 2017ttún aijja 2024 foijjonto honó uggúa átte no lari mori giyói añárar bái ain. Hédun moribó, berkúl no moribó, aññí hoóidde no moribó. Zodi ke ekzone ekzon ekzon mari moittá buli, yala 2017ttú ya foijjonto 3 lákor uore morar gona óiye añárar Arkanor mazé. Añár Arkanor mazé 2017ttú 2024, 8 bosóror mazé 3 lákor uore muthé morotfuain cóhid óiye. Bekkún kula háli mili háli, zendilla niki Bangladecór mazé, zendilla Arkanor mazé, héndilla morotfuain maiyafuaindór gona no, gurafuain no, gurafuain hísab goillé 8 lákor uore óibo. 2017 ek bosóror mazé 4 lák moijjé. Beçain, biçiyain, gurafuain ek kutturuti faní dhufi moijjé, guli hái moijjé, furi giyói, endilla kula háli mili 2017 muthé bosór híbar bútore 4 lákor uore moijjé. Tóile añára e 8 bosór ammá 3 lák hoicca fuain juan ókkol, 18 bosóror uoróttun 40 bosóror dormiyanor mazé zedún fuain moijjé, iíne zodi ki ekzon ekzon kafer mari mari moitto buli, 3 lak zodi ki Arkanor elakar mazé 3 lak zodi ki manúic kafer mari félaito buli, Arkan añáráre Moge militariye nize baze gosái di, iín de thaigar de sóiyi en hoi, dec sári diyé goi. Añára to beci úñciyar óibo age lóti. Añára moille añára to sáf zaga zai mora foitto. Añára no lage moror, ó musolmanor fuain. Tuáñra to imanor jozba hoçé giyói, tuáñrar gairot hoçé giyói, tuáñrar louka faní ói giyói. Zo, átiyar lo, maro. Honó nol boinna, honó sidda fara, hári fara, folana fara, dosana fara, farar nam dóra no forer. Mog ziyót asé, híyot zo maro. Arkan to dafai no fare. Militariye tuáñrare di saáte kinoni, tuáñra zeén goríba goró. Tuáñra to átiyar lagedde no lo, manúic lagedde no lo, tuáñra larái goró Mog loi. Militari en kononi. Tuáñra endilla fus, endilla pawar fai baade kiyá mare de kiyó? Maro goi. Maiyafuain ó duniyar mazé ze decót zaiba zo maiyafuain ó larái gorér. Saiyó, mujahid ókkol saiyó, kafer ókkol saiyó. Ze party óibo, héçe maiyafuain ó asé. Añárar maiyafuain ki larái gorí no faitto? Añárar maiyafuain ó larái gorí faribó. Folostinor mazé só, házar házar maiyafuain ettór átiyar loi larái gorédde. Fottí zatit asé, kaferottu zai Mog bagittu só. Zedún maiyafuain, hédun morotfuain. Pablik ó Mog bagi, ende, yó Mog bagi, beggún, Arkan Armi hoi nam diri, beggún, pablik ó de beggún ekku tuloti. Acá gorí de, mumkin thaimor mazé, añár Ruáingga zati yó, héndilla imani jozba loi, añár nizor dinolla, añár nizor koumolla, añár nizor wotonolla ham goríba buli. Héndilla ek bái mori, ek bái cóhid óiye gole, házaro báin uthá foribó. Ek Asadullah bái cóhid óiye de no, añáttu endilla dinor mazé házar házar báin cóhid ówa foribó. Ek bái ken cóhid ói faijje. Híba zendilla bái, añí héndilla bái, niyelo tuáñra, zaiyóre Mog loire mukabela goró, fúrai félo. Dec noóle tar noóle mor. Fúrai félo. Rasta ekkán asé de. Ó mor báiyain, onorá dilor mazé gairot zoma goró goi. Dec añáráttu luwa foribó hámaka, dec yián añárar. Aijja añárar uggúa endilla bái cóhid ói giyé de tottaza manúic, kiyólla? Taza lou Arkanor meçit diyé de. Endilla din añára hókkol somoi mone rakíyum. Zendilla 8 macór 1 tarikor mazé, 2024, 8 mac 1 tarikor mazé añárar Asadullah bái cóhid ói giyói, zedún bái ende endilla añárar mujahid ókkol cóhid ódde hín gona rakór, hísab rakór, endilla dorbaror mazé, héndilla kitabor mazé añárar Asadullah báiyor nam ó tákibo. Ekdin añárar Arkan zedin azad óibo, hédin nam hín tottaza tottaza uçíbo. Háilla bine kiyamotor maçor mazé Arkanor mazé cóhid óiye de hon musolman héen goi tottaza tottaza uçíbo. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añár hotá eddúr mazé céc goillám. Añár bidiyó fúra foijjonto fúinno de, hás soiyá de yíanolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.